Бүгүн Алексей Елисеевич Кулаковскай аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр барыгытын Улуу бөлүһүөк Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 145 сылыгар аналлаах Кулаковскай биһигини кытта трибют презентация аһыллыытынан эҕэрдэлиибит! Бүгүн кыттыыны ылыахтара Саха Республикатын биллиилээх научнай деятеллара. Биһиэхэ бааллар Өксөкүлээх Өлөксөй сыдьааннара, сиэннэрэ Рива Рясовна, Раиса Рясовна Кулаковская, норуоттар ассамблеяларын республика председателя Александр Григорьевич Подголов, биһиэхэ кытыннылар республика сүрүн музейдара Өксөкүлээх Өлөксөй Өлөксөйгө аналлаах экспонаттара аҕалан туруордулар. Улуу убайбытыгар, саха норуотун духовнай лидерыгар Өксөкүлээх Өлөксөйгө сүгүрүйэн туран сибэкки дьөрбөтүн уурарга көрдөһөбүт Рива Рясовна Кулаковскаяттан. Российскай Федерация норуотун үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын үөрэҕириитин бочуоттаах ветерана, Саха Республикатын Ытык кырдьаҕаһа бэлиэ хаһаайката, Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо.